Salameddhân masjid, salameddhân dhisa, salameddhân bhuju', nèka kaulâ salalu ngabâlâ. Mon bâdâ salameddhân masjid, mon bâdâ salameddhân dhisa, mon bâdâ salameddhân bhuju', nèka bânnè masjidda sè ènyo'onnaghi salamet. Karna kaulâ sampè' mangkèn ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid maso' naraka. Dhâddhi mangkèn acara apa kana'? Salameddhân masjid. Ma' èsalameddhi masjid, dimma bâdâ masjid ta' salamet? Loh, sè èsalameddhi sèra? Bânnè masjid, tapè jhâma'ana masjid nèka sè ènyo'onnaghi salamet. Amin, kobuk, èngghi. Teppa' kerrèng apa dinna' rè mè' cè' dâ'. Ta' ro-karowan jhâng matinggal ini. Èdu'aaghi èngghi. Dhing adu'a èjâwâb èngghi. La coba, du, mon pas bhâjâng ta' essa sampèyan, dhing. Allahummahdina fiman hadait, èngghi. Sapa mon nyepètè' kènè' ngèdhâ' saghellâ'? Bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè rèng jhâtiyân mandhâr bi' Allah èpasalametta. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, wal yaumil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ajunan Kiai Haji Mahfud Anas, selaku nazir dari Masjid Al-Mukhlisin. Ta' kalèp, ajunan Kiai Haji Kholis, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ajunan Bapak Sadi selaku pemangku Dhisa Tegal Randu beserta seluruh jajaran, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, jamaah Masjid Al-Mukhlisin, sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi. Saat samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong atemmo, samoghâ'â bânnè coma apolong atemmo è jhâtiyân, sampè' ka sowarghâ mandhâr pagghuna apolong. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi ahli sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ, dhâr dhuli matè. Mandhâr lanjhâng omor, yu. Kèng budiyân mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah. Kèng insyaallah sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâ nèka. Amin. Jhâ' rèng masjid ghi' èresmèaghi mangkèn sè entar la cè' bânnya'an. Mala sè hadir bânnya'an janda bân sè lakè' nèka. Jhâ' acerrèng èkabin bi' ko' marèna ghi. Langghi napa-napa polè sè lakè'. Mangkana sè lakè' la dhuli maso' ka masjid kaadâ' nèka. Kadhârina aghâr la maso' è dâlem. Arapa? È lowar ta' mèlo kennèng. Alhamdulillah, molaè ba'da maghrib la arebbhu' kennengngan jhungadâ'ân. Mala bâdâ è tengnga, makè laju kemmè' è jâ-kajâ. Sè nyèmpang atako' kennengngan è kala orèng. Kèng jâ-kajâ sè ghellâ' tako' nempes la dhiyâ marèn kemmè'. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet, ta' ènggi? Pèlak ngangghuy masker, arè. Makè aghellâ' lo' ètemmo bi' orèng, rè. La jhâ' bukka'. Calanana ghuy bukka'. Sè dâpa' molaè ba'da maghrib, bâdâ sè molaè ba'da isya, bhender? Marè asar. Iyâ, mon marè asar kèng nganang mènta bung-palembungan, ju. Mon bânnè kèng terrang ngajhi kakè. Sè ètè'-dântè' ta' lem, dâ. Aslina sapora-sapora dân ghulâ lambat, ghi. Mon sè bhender bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan ngadâ' ghâllu sè kantha. Kejam, kejam, betapa kejam. Membuat aku lama menanti. Sapa ngoca' asik, jâ? Jâ mè' tao senneng atengngana rèng binè' arèya. Padâ tao anga' kèya arèya. Lakèyan sapa rè, yu? Hah? Oh, iyâ, ghu kèra pas empa' binèna jâ' ngèttong binèna. Apa neng-tengnga'an jâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pada malam hari ini acaranya peresmian Masjid Al-Mukhlisin, ngghi? Aslina, aslina, mon akantha aslina nèka. Masjid itu tanpa diresmikan sudah resmi. Karena dengan dinyatakan ini masjid, lambâ' arè èbângona masjid, lalu dibangun pondasi èngalèyaghi cakar ayam, ini sudah menjadi wakaf secara langsung. Artèna, dari awal peletakan pondasi itu sudah resmi menjadi masjid. Terus, kenapa pada malam hari ini dinyatakan peresmian masjid? Ini sebagai bentuk simbol bahwa kaulâ bân ajunan sè hadir saat mangkèn, ka'dinto bânnè coma samangkèn sampè' sèdhâ mandhâr ta' nyèmpangnga dâri masjid nèka. Dhâddhi bânnè masjiddhâ sè resmi, tapè ajunan sè hadir mandhâr resmiyâ dhâddhi anggotana masjid. Amin. Salameddhân masjid, salameddhân dhisa, salameddhân bhuju'. Nèka kaulâ salalu ngabâlâ. Mon bâdâ salameddhân masjid, mon bâdâ salameddhân dhisa, mon bâdâ salameddhân bhuju', nèka bânnè masjiddhâ sè ènyo'onnaghi salamet. Karna kaulâ sampè' mangkèn ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid maso' naraka. Dhâddhi mangkèn acara apa kana'? Salameddhân masjid. Ma' èsalameddhi masjid, dimma bâdâ masjid ta' salamet? Loh, sè èsalameddhi sèra? Bânnè masjid, tapè jhâma'ana masjid nèka sè ènyo'onnaghi salamet. Amin, kobuk. Èngghi. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè mè' cè' dâ'. Ta' ro-karowan jhâng matinggal ini. Èdu'aaghi èngghi. Dhing adu'a èjâwâb èngghi. La coba, du, mon pas bhâjâng ta' essa sampèyan, dhing. Allahummahdina fiman hadait, èngghi. Sapa mon nyepètè' kènè' ngèdhâ' saghellâ'? Bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè rèng jhâtiyân mandhâr bi' Allah èpasalametta. Sip. Dhâr ta' nyèmpanga dâri masjid. Mon dhi' ghulâ ta' osa apa-apa sandal. Ta' kèra èlang, jhâ' nè'-kènè'. Ta' kèra seddheng. Tao ta' ko' rèya sè ngèco' rè. Jhâ' mè' ghântheng asllina ngaraè. Mbah ngoca', "Iyâ ghântheng, Lè', kèng kènè'." Pentong bendiyâ ngoca'. Mon karo bhungkana sè kènè'. Buwâna, sapa ngoca' buwâna ghi' buru? Sè kemma sè ngoca' buwâna? Janda aja, janda aja. Engkabin sakalè, Bu. Buwâna, buwâna. Bâdâ penceramah andi' buwâ dhiyâ, mo. Es, dhâddhi, èbâlina polè, perhatikan. Salameddhân masjid nèka bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, karna tadâ' masjid nèka calaka. Salameddhân masjid nèka jamaah masjid, orèng sè semma' bân masjid nèka mangkèn sè ènyo'onnaghi salamet. Amin. Mon mangkèn nèka sè ènyo'onnaghi salamet jamaah masjid, tatangghâna masjid, maka, perhatikan, perhatikan. Acara malem mangkèn nèka sukses, ta' èokor kalabân rammèna orèng. Sukses kè' rammè, bhunten. Sukses penceramana hadir, bhunten. Sukses ta' ojhân, bhunten. Acara mangkèn nèka sukses ta' sukses sabânnè tergantung malem mangkèn, tapè tergantung lagghu' bân saterrossa. Karna mangkèn sè ènyo'onnaghi salamet bânnè masjiddhâ, tapè jama'ana masjid nèka sè hadir. Dhâddhi acara nèka sukses, napa ca'na lagghu'. Mon ghân lagghu' nèka masjid èkennengngè berjamaah, abhâjâng ka' kanto ta' bâng-tobâng, èkennengngè adzikir bân ngajhi Al-Qur'an, berarti acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon aberjamaah pagghun tadâ', kèng mon adâ' sè adzikir ka masjid, maka acara mangkèn ka'dinto tadâ' buwâna, hadirin. Coma mangkèn sè hadir dusana èsapora, tapè tadâ' buwâ sè amanfaat untuk saterrossa. Èdu'aaghina, mandhâr sadhâjâ sè hadir pas kenceng entar ka masjid. Mandhâr sadhâjâ sè hadir pas lebur abhâjâng ka masjid. Bân lakar bâdâ sèttong dhâbu dhâri Kanjeng Nabi, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjid." Ta' essa bhâjâng èkaandi' tatangghâna masjid kecuali abhâjâng ka masjid. Ulama ahli tafsir hadis menyatakan, bânnè ta' essa sè èmaksod, ai la kamala, ta' samporna orèng sè semma' kalabân masjid, ternyata abhâjâng è bengkona, ta' abhâjâng ka masjid. Tapè sapora, napa-napa polè ka masjid, jhâ' tor kadhâng andi' langghâr pagghun abhâjâng è bengkona. Pagghun ta' kalowar, bhender, Bu? Jhâ' sè abhâjâng, rè abhâjâng dântè' sponsor rowa. Abhâjâng è adâ'na TV-na. Kapan sponsor gerjek-gerjek pas ngala' wudu, sajâdâna èampar è adâ'na TV-na. Orèng ngadhep bârâ', cèthak ngadhep dâjâ. Padâ ollè. Terro ollè-ollè. Ka pasar bhâi, yu. Mangkana hadirin perhatikan. Masjid nèka, masjid nèka dâ'. Nèka budiyân bhâkal dhâddhi kendaraanna sampèyan è akhèrat. Amin. Ada jembatan nanti yang disebut dengan Siratal Mustaqim, jalan yang lurus. Siratal, mangkana mangkèn jalan lurus nèka pas èkala' dinèka tol. Ngala' dhâri siratal. Orèng sè akorban nompa' sapè. Orèng sè ngodhi'i masjid kalabân ibadah nompa' masjid budiyân. Amin. Orèng jhâtiyân sè ghi' odhi'na ta' apèsa kalabân masjid nanti akan nompa' masjid. Amin. Entar. Mon karo amin mon la abhâjâng dânna'. Sèra orèng sè bhâkal nompa' masjid, sè asambhung kalabân masjid bhâkal nompa'. Neng-enneng è bun-dimmana, ya tergantung entarra. Èpapadâ jhâ' lo' padâ sè entar. Mon abhâjâng lèma bâkto berjemaah, neng paimaman jhuwa. Mon ngala' maghrib isya, neng bun tèmorra masjid è bâng-labâng. Mon karo entara Jum'at rowa, asempel ka pang-pang jiyâ. Mon karo entar tarawiyan bân tellasan, dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jiyâ kong-nèngkong. Masjiddhâ mangkat orèng aghâghâr ka bâbâ dâ' iyâ. Ngakopa'. Mangkana ghâniatkan mangkèn, bokong ghulâ ghu' paghâmpang ka masjid, hadirin. Mangkana sampè' nanti ada sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh. Ada tujuh kelompok yang nanti akan mendapat naungan dari Allah, bhâkal èpajungi è mahsyar, yang lain kepanasan. Semua makhluk panas waktu itu. Tidak ada naungan kecuali naungannya Allah. Ada tujuh, iya. Ada tujuh. Ya, enjâ' nyangghu cè' bukeng kok ada tujuh dâ' iyâ kok. Ada tujuh kelompok ini mendapat naungan dari Allah. Salah satunya dari yang tujuh, siapa? Rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seseorang, tidak harus laki-laki, meskipun hadisnya rajulun, lo' kodhu rèng lakè', maghi binè' padâ. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, yang hatinya selalu berta'alluq, ahubungan, akattèng kalabân masjid. Mon kalowar bâkto dhuhur, aghâr sè asar entara ka masjid. Mon kalowar bâkto isya, sobbhu aghâr entara ka masjid. Insyaallah teppa' ka sadhâjâ sè hadir nèka. Mangkana dhân kaulâ, saya dulu ingat pesan penceramah dari Kelaka ini, dari Lumajang, ghi. Kiai Haji Abdullah Sattar. Ki Sattar nèka dhimèn messen mon ka Madhurâ. "Torè, pasemma' ka masjid, pasemma' ka masjid." Dina makè ta' abhâjângnga kor semma'. Pola po-capo' èkarempa'è kok. Ta' sanèka lambâ' dhâbuna Ki Sattar. Ya Allah, mangkana èman ka'amman sampè' masjid nèka èberri'i tarhim, hadirin. Onèng tarhim? Anapa mè' èberri' tarhim? Sampèyan sè bâdâ è tegghâl ro, Ka'. Sampèyan sè alako ro, ma'lè bâdâ bâkto ontok lèman, akalambhiyân, asalènan, aodu, berangkat. Ya Imamal Mujahidin. Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bâdâ-bâdâ kan, ghi? Ini namanya sholawat nida karena diawali dengan ya. Ya Rasulullah, karena pakai ya, sholawat ini dikasih nama sholawat nida. Kèng dâpa' ka jhâtiyân, pas èobâ, lik-mualik. Nemmo dimma lik-mualik jâ kakè, yu. Ndâ' iyâ rèng Madhurâ rè. Ada angin tornado, ca'èpon rèng Madhurâ kalang busbus aondur ka attas. Sè mon teppa' ka roma, makè roma biyasana èparobbhu. Orèng lambâ' ngoca' nèka angin bâlâ. Napa bâlâ? Bâlâ èkobâlâi, musibah. Angin bâlâ, angin musibah. Polana sè bâdâ'â sataon sakalèyan, ènyamaè bâlâ taonan. Dâpa' ka jhâtiyân. Angin apa, yu? Arèya, Ka', nè. Soro jhâ' kiamat. Jhâ' engko' ngoca' ghi' ta' marè, bâi. La pala taon, nè. Pentong bân HP rè bi' ko' akè. Mon ta' teppa' kèdhing dhibi', dâ' iyâ rèya. Jhâ' kellang busbus, opo pas ècerrèngè bi' rèng jhâtiyân. Adâ' makè angèn tako'. La pola taon, la pola. Lebur èko. Empan pas la pola taon lebur èko, ya. Makanya dikasih sholawat nida, ma' lè-molè sampèyan bâdâ bâktona. Mon tadâ' sholawat nida, kalau gak ada alik mu'alik, nik, lè kan ghi' kan alik mu'alik yang sampèyan. Sampèyan sè nebbang tebbhu ro, sampèyan sè alandhu' ro ta' kèra molè. Adâ' apa ro, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Molè, Ka'. Tangghung, Cong, makè ta' kèra nyapo'. Akhirnya dikasih setan dulu. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Itu kan munyi Mak Lampir ka kidâ' remma, yo. Èngghi, bâdâ nèka kan, bâdâ ghi. Ini namanya sholawat tarhim atau sholawat nida. Sè aghâbây sholawat nèka nyamana Asy-Syeikh Mahmud Khalil Khusairi. Beliau dari Mesir, taon 60 dâteng ka Solo, dâpa' ka Solo direkam oleh salah satu radio Republik Indonesia, rekamna èghibâ ka Masjid Ampel, èpettè' è Ampel. Akhirnya apa? Madhurâ nèndhâ, Lumajang nèndhâ, Jember nèndhâ, Probolinggo nèndhâ, sebelum adzan èpettè', ma' lè ètemmo jhâ' sakejjhâ' aghi' nèka para' adzanna. Dhâddhi sè alako sabâ' ghâllu lakona. È Sorbhâjâ, karena kesibukan manusia itu sudah sangat padat, ètambâi ma' lè jhân lanjhâng. Dhâddhi sebelum tarhim bâdâ bacaan laèn. Ake kangap. Ka Sorbhâjâ. Qur'an hadis senneng ngabirke. Kabir dhewe ta' dikadhekke yen isi. Ni Surabaya. Sorbhâjâ bâdâ padâ makè kanto. Ètambâi sebelum tarhim tambâi nèka. Ghi' bertambâna polè Sorbhâjâ. Marèna nèka pas bâdâ sanèka. أغيب وذو اللطائف لا يغيب. Bâdâ. Allo, allo. Kenapa perlu saya gini, Kak? Nèka makè nyè-monyèyan ollè ghânjhârân, Bu. Dhâddhi bânnè pas kor lagu nèka pas jhubâ'. Mon sè ta' ollè ghânjhârân sè dâjâ rowa, "Ghâ ngantar, Na', ghâ ngantar, Na'." Adâ'. Ajo adâ', ajo ta' ollè apa-apa, jâ. Èngghi. Bâdâ èngghi kan makè lagu nèka, "Al-ghina mislul kalam." Lagu itu sebagaimana ucapan. Mon lagu nèka ngèbâ to'at ka Allah, makè lagu ollè ghânjhârân. Bhender? Ollè ghânjhârân. Contona, bâdâ lagu tapè sè èkakandhâ masalah syariat, itu dapat pahala. Hancur lebur tulangnya, serta hangus tubuhnya, serta dihimpit bumi. Alhamdulillah, apal kabbhi la. Anèka lagu, kèng makè lagu, laguna nèka la ollè ghânjhârân. Kaulâ ta' bahas musik, abahas laguna. Anapa? Abahas akhèrat. Mon sè dâjâ rowa, terlalu besar, jangan. Terlalu kecil, jangan. Yang sedang-sedang. Apa? Jhâ' maè temmo jhâ' ponakanna Sahrul Khan kok, Bu. Èngghi, èngghi. Oh, sanèka. Samangkèn bhâi, ghi. Bâdâ ghi' capo' ngantok. Èngghi. Kèng èbâdhi'ân pengumuman. Èbâdhi'ân nèka dhâggi'. Oh, sampèyan masang kaadâ'. Oh, èngghi. Torè. Palestin masjid. Èngghi bâdâ pengumuman bhidhân kaulâ. Siapa ghi? Marèna bâdâ Masjid Surban, ghi? Sareng Kiai Mahfud. Kiai Mahfud sèra? Kiai Mahfud. Èngkèn ma' buru sampèyan, ghi? Oh, nyabâ' ka Banser. Kèng ghâllu, èngkèn ghi' jhâ' mangkat ghâllu. Ghi' bâdâna pengumuman ghâllu. Nèka majalana kardus, kardus colo' jâ. Majalan Surban, mon bâdâ kardus, kardus polè, lakè' sè majalan lakè', binè' sè majalan binè' ghi. Kaulâ sambi maca sholawat, sampèyan maca sholawat areng-sareng. Pakajâ, pahoso', kèng jhâ' meddhem. Tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Sadhiyâ'aghi, yu. Èkettenna, errep, 2006 pangonyol ghâllu. Ghi, sambi maca sholawat, ghi. Torè, nèka untuk korangnga masjid. Sallallahu ala. Kardus sayan kènèng kadhibi'. Sallallahu. Talam, talam, talam. Sallallahu ala. Bâgi ka binè'. Maso' ka tengnga, Bu', nè' binè', Bu'. Sallallahu alaihi. Sè andi' masang, sè lo' andi' aotang. Masang. Sallallahu ala. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Terros, Bu'. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Kardus nèka tetta', ghi. Tetta' kardus nèka. Sallallahu. Abit sè marè, bentar. Wasallam. Nèka polè. Sallallahu ala. Masih polè, Lè'. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Talam polè. Sallallahu. Salam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini, sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. أنت شمس. أنت شمس، أنت بدر. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Alakong di atas, Ki. Allahumma sholli ala Muhammad. Enggak boleh papolong nih. Surban, bâdâ essèna surban ini. Nah? Oh, bâdâ èpasèttong. Èpasèttong keddhing sèra. Èpasèttong. Oh, ka panitia. Nèka bâdâ pèssèna kardus nèka? Bâdâ. Torè. Solor, solor. Solor, ah. Alhamdulillah. Torè, saè bitong ta' napa, apa pangalèng jhâ' bitong è ka'iyâ. Orèng ta' jhelling ka ghulâ, jhelling ka sè mètong kabbhi, dhâddhi. Bu, bâdâ kèrènènganna. 500-an ghi' buru ghâddhâ. Sapa masang 500, Diyu? Alhamdulillah. Nah. Alhamdulillah, orèng jhâtiyân bâ'-lambâ' kabbhi. Surban, kardus, panajhâlân tanangnga èpasang kabbhi. Tao apa nyabâ', apa ngala' è dâlem, ta' tao. Nyabâ', nyabâ', ta' ngghi, Bu? Alhamdulillah. Èbâ. Nasabâ' ka mobil. Mobil panitia. Èbâli'na polè, èbâli'na polè, dâ' adâ' tako' kaloppaè. Dhâddhi mangkèn salameddhân masjid nèka sè èsalameddhi bânnè masjiddhâ, tapè sè èsalameddhi orèngnga otabâ jema'ana masjid. Sehingga suksessa acara mangkèn ta' èokor kalabân mangkèn sè hadir rammè ta' rammè. Kalabân dâtengnga penceramah ta' dâteng kalabân terrang ojhân, ta' abahas nèka. Mon sè abhâjâng lagghu' rammè berjamaah lèma bâkto, berarti acara nèka sukses. Karena nèka anyo'onnaghi salamet sampèyan. Dhâddhi mon sampèyan pas entar, berarti èteppanè acara salametan mangkèn nèka. Kèng mon pagghun jhâu ka masjid, pagghun ta' entar, berarti acara nèka tadâ' buwâna. Kèng mandhâr èpalebur kabbhi ka masjid. Ya ta' osa pas dâgghâ entar kabbhi sadhâjâ, ta' mungkin. Bân makè mungkinna ta' kèra nemmo kennengngan mon pas entar kabbhi rè. Saten-bhuntenna ta' mellas masjid. Ya Allah, tor kadhâng bâdâ masjid mellas, Ka'. Adâ' orèngnga sakalè. Bâdâ. Tor mon Isya bân Maghrib lumayan, kapètto. Dhuhur katello. Sobbhu kadhibi'. Salatu walaka. Adân dhi-bun bârâ', dhi-bun tèmor sè dhimmi malaèkat maot dâ' rèya. Bâta iyâ, jhâ' towa. Ya Allah, adân. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marè adân adhikkèran. Astaghfir. Arapa ma' ghellâ' kakè bi? Wè, co-koco. Ngalto' tellorra, Ka'. Marè abhâjâng adhikkèran. Muslimin, muslimat, torè berjamaah sholat. Ènte'-dente' kemma kadâ'. Pora la. Pora la. Polana orèng ta' lem dâteng emba pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jhâ' la ghellâ' embana kakè rèya. Bâ mon tang emba kan è Madhurâ. Adân dhibi', dhikkèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mom jâng-bâjânganna. Marè bhâjâng sobbhu, Bang, ngajhi Qur'an, Ka'. Walladzina idza fa'alu. Iyâ, jhâ' la towa rèya. Marè ngajhi, Mbah, pas tangèddhâ. Ngèdhing kol 9 pagi. Kol 9 ngèdhing, ghu ta' entar ka bun-bârâ'eng masjid. Ngodi' mik adân polè, Ka'. Kol 9 adân. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa orèng jhâtèyan ghâjâ entar ka masjid? Polana kol 9 bâdâ rèng adân. Sè alandhu ambu ka masjid, sè ajhuwâlân ètotop ka masjid, sè bâdâ è bungkona ngarepkap ka masjid. Sapa ghilâ, jâ? Kol 9 adân. Mella' rapat èngghu kol bârâmpa sè tèjhâ, korang satengnga jam rè. Kol 12 korang 11.30 rè, yu. Korang satengnga jam. Tao kol 12 kakè? Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Tèngghu mon kol 12 jam ampèyan. Ko ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum. Kèkèr kabbhi ka masjid polana emba' adân kol 9, hadirin. Wah, rammè ghâriyâ, dhu. Ghilâ kakè jâ, bâ. Tèngghu orèng dâgghâ entar kabbhi jâ. Gara-gara adân kol 9, semmèna mon ghilâ jâ, kemmè kramma lè ta' èentarè orèng. Emba' ghâmpang jâwâbbhâ. Cong, sè ghilâ jâ engko' apa kakè, Cong? Iyâ kakè jâ' la kol 9 adân. Ghâllu kèdingngaghi, na. Engko' adân maghrib kakè lo entar, Cong. Ko' adân isya kakè lo dâna. La ghellâ' sobbhu ko' kadhibi'. Amon èadâni kol 9 ma' entar kabbhi kakè. Sè ghilâ jâ engko' apa kakè, ko'? Nèka bocoran, nèka bocoran. Mon Masjid Mukhlisin ghu'-lagghu' seppè ta' èentarè orèng. Coba obâ adân kol 10, Ka'. Insyaallah rammèyan bân malem mangkèn, yâ. Lo berjamaah, lah orang sholat berjamaah, perhatikan. Muslimin muslimat torè berjamaah sholat, ghânjhârannèpon Aji, iyâ tokang kabbhi. Asholat kadhibi'an, dârâjhâddhâ mon sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango' ajhuwâlân lontong, yâ, kok. Enjâ', idân, jhâ' terros la ghellâ', lè', terros. Enjâ', bulân mènta ghellâ' ètahan, ampo pas moto kento' terros, ta' apa-apa. Ayo la ghellâ' terros. Marè, marè. La akemmè, la akemmè, la nèka. Terros. Lah, kenapa harus sholat berjamaah? Perhatikan, perhatikan. Hadirin, masjid nèka ta' bhuto ka ghulâ bân sampèyan, Ka'. Masjid nèka èentarè ta' èentarè, napa rogina ka masjid, bhender? Masjid nèka dâlemma Allah. Sampèyan entar ka masjid, ta' kèra toron Allah dârâjhâddhâ. Sampèyan adâ' entar ka masjid, ta' kèra dârâjhâddhâ Allah nèka korang ghârâ-ghârâ sampèyan ta' ka masjid. Sampèyan kabbhi ka masjid entar ka dâlemma Allah. Allah ta' kèra ongghâ dârâjhât ghârâ-ghârâ sampèyan ka masjid kabbhi. Allah ka'dinto ta' bisa terpengaruh kalabân kabâdâ'ân ibadana kaulâ ajunan. Sampèyan ka masjid ta' ka masjid, ka Allah nèka ta' berpengaruh. Mè' kodhu ka masjid. Kalabân ka masjid bânnè Allah sè bhuto, tapè nonjhu'aghi kaulâ bân ajunan sè bhuto ka Allah, ma'lè ghulâ bân sampèyan salamet. Amin, yu. Wuh, pancen tos sè ngara. Wot pa' kereng apa dinna', yu. Ngamin èko. Adâ' sepura mangkat la, Ka'. Amin èko. Dhâddhi bânnè masjid sè parlo, hadirin. Masjid nèka dâlemma Allah, sampèyan entar ta' entar, ta' ngèfèk, Ka'. Ma' parlo entar, ma' parlo bâdâ'aghi pangajiân, ma'lè aberri' semangat ka masjid, ka masjid, ka masjid. Kaulâ bân sampèyan sè ma'lè salamet, ma'lè ghibâ bi' masjid sampè' ka sowarghâna Allah budiyân. Orèng ka masjid nèka napa-napa polè kèng abhâjâng sampèyan. Napa-napa polè sampèyan kèng ibadah, napa-napa polè sampèyan kèng adzikir, napa-napa polè kèng awirid, kèng apo-sapowan masjid nèka lho. Akes-rèngkesan masjid, nabu' rebbhâna masjid, mabersè masjid, masèpa' masjid, maso' sowarghâ. Amin. Tapè ghârâ-ghârâ ghulâ ngabâlâ sanèka, dhâggi' pas karo kèng entar nabu' rebbhâ dâna. Pas adâ' sè abhâjâng. Pas nabu' rebbhâ kabbhi arèngkesan. Bânnè bakti sosial, bânnè rèya. Dulu di zaman Nabi Muhammad ada seorang perempuan namanya Ummu Mahjan. Sèra nyamana? Ummu Mahjan. Ummu Mahjan ka'dinto ka masjid, hadirin. Bân arè ka masjid. Napa sè èkalako? Bâdâ paghâr robbhu èpamanjheng, bâdâ kotor èkala', bâdâ ta' sèpa' èpasèpa', èsapowè. Bân arè ka masjid. Entar napa? Akes-rèngkes ka masjid. Binè' nèka. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi maso' ka masjid, Ummu Mahjan nèka ètengghu pas tadâ' èsarè-sarè tadâ'. Akhèrra Kanjeng Nabi mator ka sahabat, "Aina Ummu Mahjan?" Dâmma Ummu Mahjan mè' tadâ'? "Qad matat ya Rasulullah." Ummu Mahjan ampon sèdhâ, Kanjeng Nabi. "Faghadaba ghadban syadida." Kanjeng Nabi pas duka ka sahabat. "Lima lam tukhbiruni?" Ma' ta' èkabâlâ mon Ummu Mahjan rè wafat. Ma' ta' èkabâlâ satèya. Mè' ta' èkabâlâ ghi' sèdhâna. Cè' èkabâlâ engko' abhâjângngaghi. "Fa inna sholati syafa'a laha yaumal qiyamah." Karna mon mè' engko' èbhâjângngaghi, Ummu Mahjan bhâkal salamet. Ma' ta' èkabâlâ bâri'-bâri' tempona matè. "Fadzahaba bihim ila qabriha." Kanjeng Nabi Muhammad pas entar ka kobhurrâ Ummu Mahjan mènta ater. "Mayu ater ka kobhurrâ. È dimma kobhurrâ Ummu Mahjan? Ater engko'." Kanjeng Nabi berangkat ngajhâk sahabat mènta ater. Dâpa' ka kobhurrâ Ummu Mahjan. Kanjeng Nabi asholat ghaib, hadirin, ghi' abhâjângngaghi Ummu Mahjan. Marè abhâjângngaghi Kanjeng Nabi nèka pas jheng-manjheng è kobhurân. Seakan-akan muhadasah, seakan-akan Kanjeng Nabi abu-dhâbu. Padahal è adâ'na Kanjeng Nabi nèka tadâ' orèng. Palèman Kanjeng Nabi pas acarèta, Ummu Mahjan èpasalamet bi' Allah è alam barzah ghârâ-ghârâ abersèyan masjid, ghârâ-ghârâ asapowan masjid. Nèka kèng asapowan, dâ, yu. Kèng asè-bersè, rèya. Maso' salamet ghârâ-ghârâ semma' ka masjid. Pas dâ' remma orèng jhâtèyan sè abhâjâng lèma bâkto berjamaah ka masjid, jhung salametan polè. Abâca'an ramin abhâjâng ghâllu. Kok langsung ngala' aminan cè' nyamana kakè, Bu? Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Yâ, jhâ' kennengnganna aminna lopot. Mon lopot makè èpasanga kan ta' teppa'. Amin. Bân, oh, pettong bân rèya bi' ko' sakalè. Maksod ta' amin jâ mon. Dhâddhi abhâjâng mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè abhâjâng ka' kanto nèka. Yâ, jâ' amin, yu. La haula wala quwwata illa billah. Molè bhâi ko' lè ta' osa. Ngèko pè' nyanggu dârâ ngarang ko', iyâ. Ngokos la nèka, yu. Ajâ es kuntilanak. Adhu, mon ngandung lekkas rembi' mana ghellâ' dâ' iyâ, jâ. Alhamdulillah. Kaulâ mon man-kammana pidato la kares nèka, Ka'. Nè'-binè'an rè maka adâ' kabbhi. Kèng bâgiyân wa-towa rowa. Èng dinna' enjâ' bânnya' sè ngodâ, Ka'. Allah, rèya. Trek karè, nah, nah, nah. Kèng kaulâ toman di bâreng apidato è Madhurâ. Mara pidato kaulâ ju'-toju' è adâ'na pentas. Wah, bâdâ rèng lakè', "Kèyaè, kèyaè. Nèka bâdâ rèng binè' ngefan ka sampèyan, kèyaè. Bân malem nyetel YouTube sampèyan. Nyo'on ètèya foto ollè, kèyaè." Konè'è, konè'è ca'na kaulâ. Panèka konè'è ghu ta' omor 80, Ka'. Kaulâ mè' la karè adu'a, dhâr mènta akabin, ca'na kaulâ terro. Panèka konè'è omor 80, ya Allah, burung, ya Allah, ca'na kaulâ. Yâ, sambina mon omor 80 pas ghi' amit, ca'na kaulâ. Ta' la nyelekè', nyelekè' dâ' iyâ. Yâ haram mon haram, tapè kan setrum la tadâ' rowa. Enjâ' rèng kabel tas-tas kabbhi na' mon omor 80. Wis, wis, pon, pon. Ngajhi polè, ngajhi polè, ghi. Terrossaghi, terrossaghi, yâ. Sapora bânnè èntar aghâjâ' kaulâ, Ka'. Kèng mon ta' èghâjâ' empèyan èlang. Kaulâ ngoca', "Sowarghâ èngghi napa èngghi?" Dâ' iyâ kabbhi. Arè bânnè ngartè, yâ. Marè tompa' abdu kandhâ rè mon dâ' iyâ. Dhâddhi kaulâ bânnè kèng èntar aghâjâ', dhigghâl dhâggi' khudz ma shafa wa da' ma kadar, jhâ' ghâjâng, jhâ' bhâkta palèman. Sè padâ pa' kaulâ nèka kènga'è, ghi. Sè partama, salameddhân masjid ka'dinto, hadirin. Bânnè masjid sè èsalameddhi, tapè jamaahna masjid. Sehingga acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri mangkèn ka'dinto, tapè tergantung lagghu' bân saterrossa. Mon semangat ka masjid, berarti acara mangkèn ka'dinto tekka hajat, berarti acara mangkèn nèka sukses karena sampèyan bhâkal salamet ketika masemma' ka masjid. Karena dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la dhillu illa dhilluh." Ketika tidak ada naungan kecuali naungannya Allah, maka orèng sè èberri' naungan ka'dinto orèng sala sèttongnga, "Rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid," orèng sè atèna aghântong ka masjid, orèng sè ta' apèsa dâri masjid, lebur ka masjid, masjid èghâbây tempat ibadah, èodi'i kalabân bhâjâng, èodi'i kalabân dzikir, èodi'i kalabân awirid bân kalabân ngajhi. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Nangès, Bu. Nangès, ra. Pola kèng mènta alè', bhunten. Mon zaman kona, Ka', zaman kona masjid nèka bân malem, èyessè'è kalabân dibâ' sè nèka. Qila huwa Adam. Nah, kan sanèka lambâ' ghi. Padahal ghi ngangghuy aki lambâ'. Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani. Binè', lakè', padâ lakè' ngala' malem Jum'at maca dibâ'. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badaru fi dajim minaz zulami. Lambâ' nèka. Bhender. Pas lambâ' nèka kapan lem-malem para' Ka' adâna maghrib roh, ngajhi, Ka', ghântènan. Zaman kona, malem Salasa, madâjâ sè ngajhi. Malem Rebbhu, mabârâ' sè ngajhi. Malem Jum'at, malao' sè ngajhi. Ammikan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah." Ten-ghânten, ghu' malem bâjâna sèra. Mangkèn zaman ampon canggih, teknologi ta' padâ bi' zaman lambâ'. Alhamdulillah, bânnè karo è Kalaka. Makè è Madhurâ, mon la para' adâna ngajhi man-nyaman, Ka'. Bânnè kasèt HP-na topangngaghi ka mik dâ' iyâ. Insyaallah maso' sowarghâ HP-na rè ghu'-lagghu'. Iyâ ongghu è ko. Mon pè-apèyan èkabâlâ dinna' jhâ' engko' jhâu, yu. Zaman jân canggih manossa nèka bânnè sajân bhâghus, bânnya' sajân jhâu dâri Ghustè. Lambâ' ghi' malarat, ro. Jhâ' mon bâdâ karèn dhâ'ârân èbâghi ka tatangghâ. Mangkèn soghi kellar mellè kulkas. Alhamdulillah, no' jhâbâr no' kabbhi. Apana polè jhâjhân jhâ' makè nasè' è kulkas. Bâdâ napa tadâ'? Oh, bu, entar kabbhi orèng rèya. Ternyata manusia itu semakin sugih, semakin cerit. Jân jerrè. Kan èngghi manossa. Jhâ' jân soghi jân jerrè. Lambâ', Bu', lambâ'. Orèng nèka lambâ' sè dhâ'âr sè tengghâng. Pohong ca'na rèng kanto ghi. Bâdâ sè ngoca' sabrâng. Sè dhâ'âr sè tengghâng. Kèng mon bâdâ tamoy lambâ' ètana'aghi sè potè. Masa' bâ ghulâ enga' taon 95. Sè èkakan sè tengghâng, kèng mon bâdâ tamoy ètana'aghi sè potè, jhuko' pako' tellor. Mellè dimma jhuko' tellor? Bânnè mellè ajâm ngèrlem mèro èkala' tellor. Èkan lambâ' adâ' toko, Ka'. Ta' mangkèn bâdâ toko. Abu, mon la bâdâ tamoy bhunga ghulâ, alhamdulillah, dâggi' sè potè rè ko' tellor. Jhuko' la massa' ghulâ ngala' ègebbhâ', gus, ding tamoy jhâ' li-ghuli. Dâggi' pala tamoy molè kakan karènè. Nasè' bân jhuko' èpakalangghâr èangka'aghi ka tamoy. Ghulâ nyèndhemmè dhi-budhina langghâr. Sambi adu'a, "Ya Allah, dhâr ta' èabi'â, ya Allah." Sè èkakan dhibi' nèka sè sella, kèng mon èsadhâkaaghi sè ghântheng. Lambâ' mangkèn tabâli'. Lambâ' sè èkakan sè tengghâng, kèng mon kaolemman entar ka orèng matè lambâ' notowaghi padi, lambâ' ènotowaghi ngèbâ bherrâs. Sè èkakan sè sella, entar ka orèng matè ngèbâ bherrâs. Mangkèn tabâli'. Sè èkakan bherrâs super cap dua lele. Tar kaolemman ngèbâ tessa bâriyâ ambu è toko. Bâdâ bherrâs sè, Lè'? Bâdâ. Ghân bârâmpa? Ghân 14. Bâdâ sè jhubâ'ân. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Mè' ta' totodus kakè sè akopa'. Ma' ta' ètemmo jhâ' padâ makè è roma, yu. Bâdâ sè jhubâ'ân. Bâdâ, Lè', ghân 12 kèng ancor, rè. Ajâ palèng jhubâ', sè palèng jhubâ' 10.000 kèng nya' kapengnga. Lha, ajâ sakilo satengnga. Bâtang ghi' mon mangkèn. Jhâ' mangkèn mon pas bâdâ sèran innalillah, adhu. Mon sè bâri' otakka ghi' ta' majâr, la matè polè. La matè polè. Enjâ' mè' pas matè tempona bherrâs larang sè kowanè. Jhâ' sakampil 350 satèya. Padâ ghi. Alhamdulillah, nyoghu modâ ngalèya dâ' enna' ko'. 350 sakampil, mon bâdâ sè matè, abu, yan. Bherrâs polè. Matè mon nyambit, ta' iyâ, Lè'. Sala satèya mon kaulâ man ta' ollè nasè', ta' padâ bân lambâ'. Wah, ollè sarimi duwâ'. Padâ kanto ghi. Alhamdulillah, ghudhângnga ngara dinna' rèya. Mon ta' bubu. Allah, karè abubu, karè abubu, kapan-kapan dhibi' adâ' rèng masang. Abubu kanto mon rèng matè. Alabât. Kaulâ man, kèng sè masang ètolès. Mon ta' ètolès, èpèsowè. Naghin pabâli ghi. Yu bânnè nyombhâng maotang rè, yu. Ara mè' ta' sabâ' ka BMT bhâi. Otabâ bârâjâ sabâ' ka Pegadaian dâ' iyâ malè. Boh. Korang 10 mennit. Korang lanjhâng. Sapa ngoca' korang lanjhâng, yâ? Pidato rè lo' kodhu lanjhâng, Bu. Makè dâ'-pandâ' kor maso' èghâressa'. La bânnè marè mon pabiyar bi' ko' marè nèka. Maksodda pidato rè, apidato bânnè pas kodhu abit, dâ' iyâ ta' makè jhâ' sakejjhâ', makè dâ'-pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah èghâressa manfaatta dâ' iyâ. Hak, hok, hak, hok. Hah? Essa'an sè lanjhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kok harus ke masjid? Èbâlina polè. Bânnè masjid sè parlo. Sè partama ghellâ', mangkèn bânnè salameddhân masjid, tapè salameddhânna orèngnga. Anapa mè' kodhu ka masjid? Perhatikan poin-poin sè èpadâpa' nèka ghellâ'. Anapa mè' kodhu ka masjid? Bânnè masjid sè parlo dâ' ka jamaah, tapè jamaah sè parlo ka masjid. Jelas? Apa napa? Karena bânnè coma urusan dhunnya kaulâ bân ajunan parlo ka masjid, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân sampèyan terro abhâreng masjid sampè' ka sowarghâna Allah. Karena masjid mukhlisin nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ. Sampèyan sè lo' apèsa bân masjid budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid nèka sowarghâna Allah. Amin. Sè nomer tello', kenapa harus ke masjid? Mon la ka masjid nèka pastè berjamaah, bhâjâng, hadirin. Kalau sudah berjamaah, perhatikan, salat itu kalau sudah berjamaah, sè pertama, dârâjhâddhâ dhâddhi 27. Sè nomer dua, kalau salat itu berjamaah, pakalo ètegghu tong-sèttong, tapè ètegghu rombongan. Orèng nèka mon la berjamaah, 40 orèng abhâjâng berjamaah, sèttong sè khoso', 39 ta' khoso', samasjid ètolès khoso' kabbhi. Amin, Bu. Lesso pidato dinna' dâ. Aku lagghu' tao saonjhângnga pidato, onjhângnga binè bhâi ko' dinna'. Ajhelling polè gini. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, perhatikan. Pak Gendhi manggi buru. Bhâjâng berjamaah. Kalau sudah berjamaah, ta' ètegghu tong-sèttong, tapè langsung rombongan. Jelas? Pao sè èbuwâ', pao sè èbuwâ' ka Sorbhâjâ, dâri Kalaka. Kas bânnè massa' kabbhi, Bu. Kèng polana èpapolong makè matta apolong bân sè massa', makè sè matta paju èbelli borongan. Makè cèlo' paju. Arè ko' ngabâssaghi bânnya' sè cèlo' rèya. Makè sè nèko jhâ' cèlo' kèya. Kèng makè cèlo' korang orèng. Ta' parcajâ, mayu, kan. Anda ngoca' korang, ya. Nyebellina polè. Dhâddhi, mon la abhâjâng berjamaah ka'dinto, hadirin, sèttong khoso' samasjid ètolès khoso', nèka hebat rombongan. Sèttong maso' sowarghâ, samasjid maso' sowarghâ, karena orèng maso' sowarghâ nèka bânnè tong-ètong. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Manossa nèka budiyân maso' sowarghâ bânnè tong-sèttong. Langsung rombongan bânnè. Khalil Yasin, bânnè sanèka. Jamaah Masjid Al-Mukhlisin, maso' kabbhi sanèka. Sèra, orèng sè ta' apèsa dâri masjid nèka budiyân langsung noro' rombonganna masjid maso' sowarghâ. Amin. Nèka hebatta. Dhâddhi mon berjamaah, sèttong khoso', khoso' kabbhi. Sèttong ètarèma, ètarèma kabbhi. Sèttong maso' sowarghâ, maso' sowarghâ kabbhi. Bân polè abhâjângnga berjamaah ka'dinto, hadirin. Perhatikan, bhâjâng berjamaah nèka lo' kèra toman kalèro, lo' kèra toman sala. Ghulâ bân sampèyan anapa abhâjâng mè' ampo sala? Polana ghulâ bân sampèyan abhâjâng kadhibi'. Nolè sala, kan? Jhârèngan ghulâ bân sampèyan ajhuwâlân, ghellâ' ghi' è pasar ta' enga' pa-apa, pan abhâjâng. Allahu Akbar. Adhu, masih soso' lebbi ghellâ'. Sèna 100 lowang 15.000 bi' ko' èsoso' sè ngambu. Èkènga'è pan abhâjâng, Bu. Bhender. Mangkana sampèyan nèka ollè kalèro kan pan abhâjâng, Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa' engko'. Ma' bisa akalèrowan, polana kadhibi'. Mon aberjamaah, ta' kèra sala sampèyan. Makmum, ta' kèra sala mon aberjamaah. Noro' imam pon. Pella imam jâgâ, jâgâ. Pella imam sojud, sojud. Ta' osa tong-bitongan. Makmum, ha? Mon imam sala? Mon imam sala, èyonjhu' rasa bi' makmum è kambuli. Bâ' kan iyâ, Bu? Makmum ta' kèra sala, noro' imam, ta' osa mètong raka'at sampèyan, la noro' imam pon. Mon imam sè sala, jhâ' la bânnya' è budina rèya. Kan ta' pagghun bâdâ sè tokang jhâ' sala rè. Èyonjhu' rasa èpabecce'. Mon lakè', dâ' remma carana onjhu' rasa. Subhanallah. Marè èberri' tao, "Subhanallah," pagghun manjheng. "Subhanallah," pagghun, sala, Ka', lebbi. Batal bhâjângnga. Mon binè', makmumma binè' kabbhi, maka cara maènga' bânnè subhanallah, tapè sufikot. Napa sufikot? Akopa'. Kèng carana akopa' nèka bâdâ carana. Tengngana tanang kacèr, nèka tokol bân tabung tanang kanan. Dhâddhi sanèka, imam sala. Sanèka. Sanèka, bân, lebbi. Arè andhu' andhârâ polè, arè mon dâ' iyâ. Nèka hebat berjamaah. Makmum ta' kèra sala. Imam ta' kèra sala, bâdâ makmum. Maca sorat pas sala. Maca sorat sala dhâggi' èpabecce' nèka. Èpabecce' sareng makmum. Tapè mon mabecce'a ca'èpon ulama, mon la imam la tèghâ' ater-poter nèka pabecce'. Mon kèng ghi' usaha ghi' mabecce'a nèka torot ghâllu. Kèng mon la tel-buntel la ta' tèghâ' ètemmo bârâ' tèmor rowa. Pabecce'. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. La jâ jawab, lakum. Dâ' iyâ. Mala paha poter. Jhâ' la pola, lho. Qur'an nèka bânnya' sè padâ. Mon ta' patè jhâ' apa, la jhâ' ngimami, ngimami dhuhur bhâi. Mendhâ ta' kajâ. Bânnya' rè wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله. Madâ mabuntong rèya. Ambu jhâ' la pola kalèro, hadirin, kalèro jhâ' cem-macem. Mangkana dhâddhi imam nèka harus yang benar-benar menguasai. A'lamuhum, sè palèng alèm dhâddhi imam. Ma'lè ta' akalèrowan. Masalah kèng sala biyasa pabecce'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla, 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 kalla. Jhâ' pas buru. Bânnè soro nyèmpang kalla. Imam makaloppaè pabecce' bi' sè budi. Mon la tadâ' mabecce', jhâ' la tel-tel bhâi. Obâ. Kalla, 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 qul huwallahu ahad. Ah, mon la qul huwallahu jâ ghâmpang buntong marèna, ghi. Ator kadhâng, imam aghâr nèko bal-balan. Makmum mah padâ aghâr. Kadhârina aghâr maca sorat sè palèng pandâ', sè palèng pandâ', "Inna a'tainakal." Kadhârina aghâr makè innana lopot sakalè kaloppaè. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Ta' bettah majâdhing nyambit. Inna lillah. La maca kulhu, boy. Èngghi, lebbi pas tarawiyan, coba, coba. Coba madhengdheng, Ka'. Coba ngala' buntengnga, pas ghi' laguwaghi, nèser sa makmum. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Mon dhâddhi imam è antarana manossa, falyukhaffif, paènthèng. Bânnè paghâncang, paènthèng. Abu mon pas èpak, sala pas ngala' tengnga'an, pas ghi' èlaguwaghi. È budi jhubâ' dhâreng binè' ngandung sa makmum. Mon manjheng abit, ghâgghâr. Bâdâ rèng lakè' ya ta' ngandung kèng omor 30, omor 93. Asam urat. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Dât-ngodâdhân nyambit, "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Emba kalowar pas ngoca', "Ora la. Ora la. Lulusan dimma jâ, Jo?" "Arapa, Pa'?" "Arè asam urat. Ora la. Abit ghâllu, Jo." È dâjâ ghâncang, Pa', ngallè ka dâjâ, Pa'. Èkabâlâ jhâ' tarawiyan ghâncangan è dâjâ. Ollè samalem, Pa', abâli polè. Ma' abâli, Pa', jhâ' la ghâncang. Ghâncang ghâllu, yâ. Arè mon terrossaghi colpak tengngan. Kok ghi' atakbir la asojud. Pora la. Pora la. Arapa ghellâ'. Ngallè ka Masjid Lau', abu sampè' tellasan haram ta' molè, pas pernah. Mè' pernah, Pa'? La, è dhisa sè cocok. Arapa, Pa'? Ngala' mènnem. Sala marèna èangka'è kolek, dong. Mè' dâlem takbir. Jhâr kaulâ bân ajunan biyasa'a sergep berjamaah ka masjid, ghi? Amin, Allahumma. Jhâr kaulâ bân ajunan ta' apisa'a dâri masjid sampè' ka akhèrat. Maso' sowarghâ kabbhi. Salamet kabbhi. Tekka hajhât kabbhi. Lanjhâng omor sè barokah. Na' potona solihin solihat. Dhunnyana bânnya'. Ghâbây syarat ibadah ka Allah. Jhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' masalah, èangka' masalana. Mon bâdâ sè sakè', èpabârâs panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang jhâr loppa'a. Dhâddhi, bâdâ tello' poin bi' ghulâ sè èpadâpa' ghi. Sè nomer sèttong, èlang, alhamdulillah. Sè nomer duwâ', èlang kèya. Sè nomer tello', alhamdulillah, adâ' cèccèra sakalè makètto, iyâ. Dhâddhi ko' sè abhulunthèng bâghellâ' adâ' faidana mon dâi. Dhâddhi mon lakèna sampèyan ta' entar, patèngngaghi apa, Lè'? Bârâmpa, Lè'? Apaan? Lè' jhâ' kaloppaè kabbhi, kan. Nomer sèttong, perhatikan. Mangkèn nèka salameddhân masjid bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè jamaahna Nomer duwâ', kaulâ bân ajunan kodhu ka masjid. Bânnè masjid sè parlo ka kaulâ bân sampèyan. Masjid nèka dâlemma Allah. Sampèyan entar ta' entar, Allah ta' toron dârâjhât. Sampèyan entar ka masjid kabbhi, Allah ta' kèra pas sajân bhunten. Dhâddhi, dârâjhâddhâ Allah, kapangèrananna Ghustè Allah, ta' tergantung kalabân masjid rammè ta' rammè. Karna bânnè kapentinganna Allah, tapè kapentinganna kaulâ ajunan dâ' ka Allah bân ka masjid. Sè nomer tello', kalabân aberjamaah ka masjid, kalabân abhâjâng ka masjid, mangka kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâjângnga pastè ètarèma. Bhâjângnga pastè bhendher, bân budiyân pastè maso' sowarghâ. Karna mon la apo'-kalompo ka'dinto, dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Man jalas janas," mon la along-polong paghun èpapolong budiyân. Amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sapora, sambi aghâjâ', tèngghi, Bu. Mayu engko' laghi' bâ molè bhâi, yâ. La bâdâ remma bhâi marèna. India. Korang apana? Korang laguna. Mè' ta' mèrteng Irwan, Bu, sampèyan. तेरी चुनरिया। Dil. Ta' bâdâ sasdina. Bâdâ rèng penceramah soro nyanyi di bâbâna. Matè manjheng. Dâ' iyâ bhâi, Bu. Mon jhâ' ngolè bhâi. Perhatikan. Kaulâ nè, Bu. Èdingngaghi, yâ. Kaulâ nèka 3 hari yang lalu berangkat pengajian ke daerah Sungai Rengas, Kalimantan Barat. Marè kèdingngaghi ghâllu, kèdingngaghi ghâllu, pentong bân beko jâ, hahu, hahu. Kèdingngaghi. Terus sampai tadi malam, terakhir itu di daerah Sungai Ambawang. Tadi pagi pesawat berangkat dari Kalimantan Barat, kol sanapa? Jam 7 pagi, jam 9 mendarat di Surabaya. Langsung kaulâ ka Probolinggo. Maso' ghi' buru maghrib dân kaulâ, dhisa napa nèka? Marè kanto, pas ka kanto. Arè ghi' ta' molè sakalè, rè. Binè kaulâ ngambâ' ghellâ' è Juanda, èghibâ bi' kaulâ kèng bâdâ è embong lowar mangkèn. Arè tè'-dântè'an engko', rèya. Wè, marè, yâ, dântè' sapa, dâ, yâ? Kèdingngaghi mon pas terros-terros ta' èbâghi molè. Coba, tang ana' sè andi' alè' bilâ, yu? Mon bâdâ sè adaptar dhâddhi merduwâ, mayu. Yâ, palèng ta' endâ' merduwâ, lo' apa-apa, kakè mertunga. Sè towa merduwâ. Karo ngobâ nomer ghu malarat. Ayo. Terros, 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 terros. Arè la, Pak, arè la nengen, yu. Apa yang pesen? Wis, sapora-sapora sampè' ghâjâ' nèka, Ka'. Apa bânnè kèng ta' aghâr, Ka'. Bong tatabong, bong tatabong, ya Allah. Èkawal bân pansur ghellâ'. Iyâ, jhâ' rèngan ghi' kapaklo. Molèna haram adâ' apa-apa. Mon ghellâ', ya, no. Ta' ollè nyeddhing, ta' ollè nyeddhing. Tèghâ para' ghentang rèna nèko ghi' pon. Iyâ, ngawala orèng kèng engko' sè sèngko' dâ' iyâ. Allah, ya kodhu sabbhâr, dâ' iyâ biyasa. Marè pangajiân jâgâ, ta' èkarèna ko' jhâ' lèbât jhâ' dâ' remmen. Ghellâ' kèng bâlândhâ èntè' la kar dâ' iyâ apa-apa, jhâ' mon ghi' ta' robu. Mon la marè jhâ' dâ' iyâ, nè. Wis. Tolos. Mon tolos ghunthèng, Bu. Tolos orèng Madhurâ bân tolos dinna' ta' padâ, ya. Mon tolos orèng Madhurâ jâ kan subur rowa, Bu. Ao, ao. Wis, saka'dinto. Sapora sampè' ghâjâ'. Jhâ' ghâjâ' buwâng sè tello' rè kèngaè mandhâr bisa'a dhâddhi kamanfaatan, ghi. Napa? Lha, ma' ghulâ sè èro notop. Sè mokka' sè èro. Biyasana kan sè notop sè mokka', yu. Katembuwan ko' nyaman ta' noro' mokka' èro notop. Arèya mèlo notop bettho' ko'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البقعة، اللهم اجعل هذا المسجد مسجدا مباركا معصوما، واجعل أهله من الصالحين، واجعل أهله من المباركين، واجعل أهله من أهل الصلاة ومن أهل الجنة ومن أهل السلام ومن أهل الشفاعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا Ghulâ langsung molè, langsung ka mobil. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.